Maitei rory pende saludami Nelson Quintana, el poeta campesino, ava aime jeýma la che vy'aháve kokuépe che irũnguérandi romba'apo hína roñotỹ la llama hína. Ha ápe oĩ chendie ahí presente la Premio de la República oñeme'ẽ va'ekue che pe sábado avy'aiterei, avy'aiterei ha más agradecimiento entero gente che apoya va'ekue ha heta la he'íva che Nelson aníkena eperde la ne esencia como campesino he'íva che ha umívape agradece porque umíva che rayhúinte he'i chéve ha chéko upéva la che objetivo siempre arrepresentado a la voz de los sin voces, heta campesino ko oĩ omba'apóiti dignamente, okarúiti itrabajo-kuére ha heta mba'e avei ohasa ha heta veces omombe'úramo hína hemiandu heta consideración oñeme'ẽ chupe nokorrespondéiva ha che el sentimiento, la penuria del campesino atransformado en poema aikuaauka ñane retãguápe aikuaauka avei ikatuha ikatuha peteĩ campesino al mismo tiempo oproducívo alimento para el cuerpo oproduci alimento para el alma.